Meno, i cabit acel angec, en obedo alolle i distrik alubbe kwede dog tic ame en timo. I ceng aryo, en owoto dok i distrik te dwogo paco by around ca apar mo otyeno. Dang te bedo aber, peko mo ame onongo dang tye peke. En obedo ka ma en bedo ame galo wange iye kede jo ka wan ongeyo paco ture me tye i center kan. En obedo kano, iye dok obedo yom obedo ceko lok kede jo. Te tuno otyeno ame en dong myero odok paco, dang te ya te dok paco, te nongo mego tye, te kobi konya kong kede pii wek awot alwokera te nongo olo adit tutwal ci adiya. I kano dang mego dang te kwanyo cabun, te kwanyo jami ducu, pii ducu. Amedo omyero en te, te pe pe, wek an dong atinga te, in dong itim ango, imura cayo mo wek amate. Dado en te tingo pii en ikome, te wot i cangat. I cawa mo ocako lwok, gupu te tumo ko i kome. Cawa ma gupu tumo i kome te rumo ko piny, oyotoyot te lwongo omego ni bin, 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 bin kong, bin oyotoyot ke bin ikonya. I cawa ma mego otunu, onwongo dong orumo aruma piny i cangat, te kobi bin, bin ikonya imaka kong wek abed piny. Adong kono omego omaki, ingeyo en pek, te dong rette areta i kom mego gin ducu dong te poto oko piny. Gupu da dong te tum i kom oko. Dong gin na bene te bedo kobo ka idok te kobo ato oko, ato oko. Dok okobo ka wang adek, te ling atwal-li. I nge kano, wan dong tolwongo dakatal ame nongo tye i centa kan, jo te wot tic i kome, to medo pii i kome cupa aryo, to nongo ni condition ne tye amedde ameda, to nongo ni dong wan pe otwero keken, to tute ateko to lwongo ambulance te bino, oto kwanyo kome ote tero i ot yat ame tye ka longo. I kunu dang ogamo wa oyotoyot oto tyeko tic oko ducu. I nge ame opime en i kunu, oto nongo ni pressure tye, kede stroke dang tye. I nge ame gin otiyo, i nge cente kobiwa ni gin ame tye atime ni mito ni oter i machine wek o scanning system ame tye i kome wek onen ka moro tye ame pe tye atic aber wek nwoco oti iye. Ame botgi kanu machine peke. Jo te terowa kobo ni myero oter i Gulu Referral. Wan to kwanyo kare ber cawa abicel me dyewor, wan oto ya oto tuno Gulu cawa aboro me i wor. I yo nge cucut dang oto tuno Gulu Referral. Jo te dang cako tic i kome oyotoyot. I kare ma otero i ot yat, ot yat te pimo jami mapol, to keto i macin, to pimo, to nongo ni atawone nyo adunone ki leb Acholi tye ma remo tye opongo oko iye ame oguro kome oko ducu. Eka dang oto pimo wiye, oto nongo ni remo tye ame opoto oko i adam mere ame tye oumere oko iye ducu. I nge kano, gin oto kobowa ni, Dakatal ame romo tic iye tye laco. Cucut by ca apar to aparacel me odiko, wan oto dok laco. Jo me laco te cako tic i kome, jo te keto i ot yamo. Kare ma oketo i ot yamo, obedo naka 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 te tuno do otyeno ca aparacel ki dakika abic, kwo ominwa te dong oya oko. Atamo ni acicek gin ama romo kobo cani eno, Obanga mediwu gum. Pwoya tek okwaya me nyut gin ma to kede tino ni, kadi pe otuco nyingi ducu, nongo diyo wang ka otuco nyingi. Apwoyo matek. Ye wek ajol mami. Man aye obedo min ot ato. Dino ducu dang twero ya aya. Ok, dino Dino ducu. ducu, dino awal ducu. Dino ducu. Man aye obedo dino ame ato oweko en okene acel peke i kingi. So, olego ni ka kare me tuno dini-ni nwo tuno pien en tye ka nabor. Man aye otino ame ato oweko an apwoyo wun. Pwoya tek, itamo ni dino twero medo miti ki Lubanga pi tuko pwoya pol. Pwoya tutwal omiyo dong kare bot Archdeacon en dong bino timo nyut mukene odong ni pi lamony ni i ot pa Rwot. Aleluya! Aleluya! Ka itye nena ko iting cii malo. Moto woti langeri ko bidi i cwinyi poyo bino. Dang nge nyinge pien Twero bedo i nget adui ape dok orwe tye maro me yelli wan mi ki bed ki kuc. Polwu polwu pe ngeya. Polwu pe ngeya pien an abedo tic i kineno me Lango kede i West Lango, ento paco tye kan. An abedo Reverend Canon Alfred Ameru Okori, papa eni ame olwongo ni Okori Benon, ame obedo papa Agnes. Abino kan wek abin agam ominna ora acalo kwo me lobo tye. Acung me gamo kede nyutu jo okene odong acibo cego. Angeyo ni cawa tye ka ngin gin adonyo i kancil gin dong anyute kunu kede nyinggi nyinggi. Ento kede woro kede protocol ame twere nyo cye mito agam a district councilor ame tye botwa kan. Ka nyo tye i ot kan nyo tye oko, gin twero tingo cinggi wek wan ote gamogi. Cung nyo acunga malo, district councilor cung malo, obobo cingwa, gam wunu joni, pigi tek pien wan en ame oyerogi. Aberre dong wun ingeyogi acel acel digi, pien cawa-ni diding tutwal. Wan omito tyek lego, gin dok ka gudonyo i kancil me adek ka name awal onongo telogi. I kinwa kan otye kede kau me agago kede civil servant. Adwong kau ya ki luticci. Kau bino miye cawa me lok i oko nyo ka dong cawa nget oromo pe alok ki kan pien cawa pe tye. Adwong kau joli kede mar atek ki luticci. A Wan otye kede MPs wa.